social media o tabu kaisa video jeheno viral ongoi tongo omo wngkha Bollywood jogot ni khoroksa jani mani singer noboni doshok ni khoroksa belai no namkoro singer Udit Narayan ni kaisa video mangpili bo khoroksa bini fan no motom sumani video mangpili tabuk social media o jeheno viral ongjak tei norok bo nugui mankha na o viral video ni mangpili norok nugui mankha na chini Udit Narayan singer bo kaisa concert khai tongmani tei o concert o bo kaisa gan rwjagui perform khai tongmani gan wngkha tipi tipi barsa pani o gan wngkha belai no hit song tei o gan rijak tongfru norok nugui mankha na kwbangma bono hamjaknai bini fan rok bo bai phaiui stage bwskango phaiui bo bai selfie najagui photo bujakmani tei selfie rok nalaimani ah jorao no khoroksa khoroksa bwrui rok jephru phaiui bo bai selfie napharu aphuru Udit Narayan bo ah bwrui rok no motom susui ohormani mwkhango ulo mwtui haino tei khoroksa bwrui nafaina phaipuru hwnkhe ah bwrui no hwnkhe Udit Narayan kwchwui o se motom sui rwmani mangpili kaisa kasai faikha amo bai belai no uanajak thangbai ah concert naina thangnai bini fan rok amo bai belai no social media o mamla bo goromui thangkha chini rwjap kwrwng Udit Narayan ni ah tongmung bebohar no nugui baksa borok rok ah video no nugui social media o bono twiwi troll o khailai tonglankha ba bono hinui tongkha omo ba Imran Hashmi se wngsuibwla hinui yang ah video viral wngmani pore hwnkhe bo Udit Narayan bo bini kok narwktwini saka mo wngkha friend rok ni dibangi fan rok ni hamjakmaksi tei baksa borok fan no bongni hamjakmung no yago motom suwui ba khangao motom suwui mwtui kheno borok bongni hamjakma no phunukgo hinui Udit Narayan saka tamoni hwnkhe je borok superstar mwtui hai borok rok bodyguard tui tongo onek somoi borok bai malai maya borok mwtui hai khe malaifuru mwtui hai khe no motom suwui borok bongni friend rok bongno hamjakmung rwo hinui bo khe kok saka. Hinkhe tei sabo sabo o viral mangpili ni video o nugya tong je nugya tongnai rok khai nugui mankha norog ani o video o hwnkhe norog bahai ma tongjakha ani video no chajak khaiba ani channel no like subscribe khai di mwtui hai teibo kwtal kwtal video rok manani bagui.